Pennod 5. Pan glybu holl frenhinoedd yr Amoriaid yr rhai oedd o'r tu hwnt i'r Iorddonen, tua'r gorllewin, a holl frenhinoedd y Cananeaid, yr rhai oedd wrth y môr, sychu o'r arglwydd ddyfroedd yr Iorddonen o flaen meibion Israel, nes ei myned hwy drwodd. Yna y digalonwyd hwynt, fel nad oedd ysbryd mwyach yn ddynt, rhag ofn meibion Israel. Y pryd hwnnw y dywedodd yr arglwydd wrth Joshua, gwna I ti gyllill llymion, ac enwyda ar feibion Israel drachefn yr ail waith. A Joshua a wnaeth iddo gyllill llymion ac a enwydodd ar feibion Israel ymryn y blaengrwyn. A dyma'r achos a wnaeth I Joshua enwydu. Yr holl bobl, sef y gwrywiaid yr rhai a ddeithent o'r Aifft, yr holl ryfelwyr, a ddiasent feirw yn yr anialwch ar y ffordd, wedi ei dyfod allan o'r Aifft. Canes yr holl bobl ar a ddeithent allan oedd enwydedig, ond y bobl oll yr rhai a anesid yn yr anialwch ar y ffordd wedi ei dyfod hwy allan o'r Aifft, nid enwydasent arnynt. Canes 20 mlynedd yr chodiasau meibion Israel yn yr anialwch, nes darfod yr holl bobl o'r rhyfelwyr a ddeithent o'r Aifft, yr rhai ni wrandawsent ar lef yr arglwydd, yr rhai y tyngasau yr arglwydd iddynt, na ddangosau efe iddynt y wlad a dyngasau yr arglwydd wrth ei tadau, yr hoddau efe I ni, sef gwlad yn llifeirio o laeth a mêl. A Joshua a enwydodd ar ei meibion hwy, yr rhai a gododd yn ei lle hwynt, canes di enwydedig oeddynt hwy, am nad enwyd asid arnynt ar y ffordd. A phan ddarfu enwydu ar yr holl bobl, yna yr arosasant yn ei hynlle, yn y gwersyll, nes ei hiachau. A'r arglwydd a ddywedodd wrth Joshua, heddiw y treiglais ymaith waradwydd yr Aifft oddi arnoch. Am hynny efe a alwodd enw y lle hwnnw, Gilgal, hyd y dydd heddiw. A meibion Israel a wersyll-asant yn Gilgal, a hwy a gynnal I asant y Pasg ar y 40 dydd ar 10 o'r mis, brynhawn yn rhosydd Jericho. A hwy a fwytasant o hen yd y wlad, drannoeth wedi'r Pasg, fara croew, a chras yd o fewn corff y dydd hwnnw. A'r manna a beidiodd drannoeth wedi iddynt fwyta o hen yd y wlad, a manna ni chafodd meibion Israel mwyach, eithyr bwytasant o gynnyrch gwlad y Cananeaid y flwyddyn honno. A phan oedd Joshua wrth Jericho, yna efe a ddyrchafodd ei lygaid ac a edrychodd ac wele ŵr yn sefyll gyferbyn ag ef, a'i gleddyf noeth yn ei law. A Joshua a aeth ato ef ac a ddywedodd wrtho, ai gyda ni yr ydw I ti, ai gyda'n gwrthwynebwyr. Dywedodd yntai, nag eithyr yn dywysog llu yr arglwydd yn awr y deithym. A Joshua a syrthiodd I lawr ar ei wyneb ac a addolodd, ac a ddywedodd wrtho ef, beth y mae fy arglwydd yn ei ddywedyd wrth ei was. A thywysog llu yr arglwydd a ddywedodd wrth Joshua, datod dy esgidiau oedd ei am dy draed, canes y lle yr wyt ti yn sefyll arno, sydd sanctaidd. A Joshua a wnaeth felly. Pennod 6. A Jericho oedd gaeedig a gwarchaeedig oherwydd meibion Israel. Nid oedd neb yn myned allan nac yn dyfod I mewn. A'r arglwydd a ddywedodd wrth Joshua, gwel, rhoddais yn dy law di Jericho a'i brenin, gwir grymus o nerth. A chwi a amgylchwch y ddinas, chwi ryfelwyr oll, gan fyned o amgylch y ddinas un waith. Gwnewch felly 6 diwrnod. A dyged 7 o offeiriaid, 7 o utsgyrn, o gyrn hyrdod o flaen yr arch, a'r 7fed dydd yr amgylchwch y ddinas 7 waith, a lleisied yr offeiriaid a'r utsgyrn. A phan ganer yr hirllais a chorn yr hwrdd, a phan glywoch sain yr utsgorn, bloeddied yr holl bobl a bloedd uchel,
a syrth mur y ddinas dan i hi, ac eled y bobl i fyny bawb ar ei gyfer. A Joshua mab Nun a alwodd yr offeiriaid, ac a ddywedodd wrthynt, codwch arch y cyfamod, a dyged 7 o offeiriaid, 7 o utsgyrn o gyrn hyrddod o flaen arch yr arglwydd. Ac fe a ddywedodd wrth y bobl, cerddwch ac amgylchwch y ddinas, ar hwn sydd arfog eled o flaen arch yr arglwydd. A phan ddywedodd Joshua wrth y bobl, yna y 7 offeiriad yr rhai oedd yn dwyn y 7 utsgorn o gyrn hyrddod ac erddasant o flaen yr arglwydd ac a leisiasant ar utsgyrn ac arch cyfamod yr arglwydd oedd yn myned ar ei hôl hwynt. A'r rhai arfog oedd yn myned o flaen yr offeiriaid oedd yn lleisio ar utsgyrn, a'r fyddin olaf oedd yn myned ar ôl yr arch, a'r offeiriaid yn myned rhagddynt ac yn lleisio ar utsgyrn. A Joshua awrch mynasau i'r bobl gan ddywedyd, na floeddiwch, ac na edwch glywed eich llais, ac na celed gair allan o'ch gennau, hyd y dydd y dywedwyf wrthych bloeddiwch. Yna y bloeddiwch. Felly arch yr arglwydd a amgylchodd y ddinas gan fyned o'i hamgylch unwaith, a deithant i'r gwersyll a lletiasant yn y gwersyll. A Joshua a gyfododd yn fore a'r offeiriaid a ddagasant arch yr arglwydd. A'r 7 offeiriad yn dwyn 7 o utsgyrn o gyrn hyrddod o flaen arch yr arglwydd oeddynt yn myned dan gerdded ac yn lleisio ar utsgyrn. A'r rhai arfog oedd yn myned o'i blaen hwynt, a'r fyddin olaf oedd yn myned ar ôl arch yr arglwydd, a'r offeiriaid yn myned rhagddynt ac yn lleisio ar utsgyrn. Felly yr amgylchnasant y ddinas unwaith yr ail fydd, a dychwelasant i'r gwersyll, fel hyn y gwnaethant 6 diwrnod. Ac ar y 7fed dydd y cyfodasant yn fore ar godiad y wawr, ac yr amgylchasant y ddinas y modd hwnnw 7 waith. Yn unig y dwthwn hwnnw yr amgylchasant y ddinas 7 waith. A phan leisiodd yr offeiriad yn ei hitsgyrn y 7fed waith, yna Joshua a ddywedodd wrth y bobl, bloeddiwch, canes rhoddodd yr arglwydd y ddinas i chwi. A'r ddinas fydd yn ddiofryd beth, hi a'r hyn oll sydd ynddi, i'r arglwydd. Yn unig Rahab y Biteinwraig fydd byw, hi a chwbl ag sydd gyda hi yn tŷ, canes hi a guddiodd y cenhadau a anfonasom ni. Ac ymgedwch chwythau oddi wrth y diofryd beth, rhag eich gwneithir eich hun yn diofryd beth. Os cymerwch o'r diofryd beth, felly y gwnaech wersyll Israel yn diofryd beth, ac y trallodech chi. Ond yr holl arian a'r aer a'r llestri pres a hiarn fyddant gysegredig i'r arglwydd. Deled yr rhai hynny i mewn i drysor yr arglwydd. A bloeddiodd y bobl pan leisiasant ar utsgyrn, a phan glybu y bobl lais yr utsgyrn, yna y bobl a weddasant a bloedd uchel. A'r mur a syrthiodd i lawr oddi tanodd. Felly y bobl a eithant i fyny i'r ddinas, pob un ar ei gyfer, ac a ennillasant y ddinas. A hwy a ddifrodasant yr hyn oll oedd yn y ddinas, yn ŵr ac yn wraig, yn fachgen ac yn hynafgwr, yn eidion ac yn ddafad ac yn asyn, a min y cleddyf. A Joshua a ddywedodd wrth y 2 ŵr a fuasau yn edrych ansawdd y wlad, ewch i dŷ y Biteinwraig, a dygwch allan oddi yno o wraig a'r hyn oll sydd iddi, fel y tyngasoch wrthi. Felly y llanciau a fuasau yn edrych ansawdd y wlad a eithant i mewn ac a ddygasant allan Rahab a'i thad, a'i mam, a'i brodyr a chwbl ar y feddau hi, dygasant allan hefyd ei holl dylwyth hi, a gosodasant hwynt o'r tu allan i wersyll Israel. A llosgasant y ddinas a thân, a'r hyn oll oedd ynddi, yn unig yr arian a'r aer a'r llestri pres a hiarn a roddasant hwy yn rhysor yr arglwydd. A Joshua a gadwodd yn fyw Rahab y Biteinwraig, a thylwyth ei thad,
a'r hyn oll oedd ganddi, a hi adrigodd ymysg Israel hyd y dydd hwn, am iddi guddio'r cenhadau a anfonasau Joshua i chwilio Jericho. A Joshua a'i tynghedodd hwy y pryd hwnnw gan ddywedyd, melltigedig ger bron yr arglwydd fyddo y gŵr a gyfyd ac a adeilado y ddinas hon, Jericho. Yn ei gyntaf anedig y seilia efe hi, ac yn ei fab ieuengaf y gesyd efe ei ffyrdd hi. Felly yr arglwydd oedd gyda Joshua, ac aeth ei glod ef trwy'r holl wlad. Pennod 7. Ond meibion Israel a wnaethant gamwedd am y diofryd beth. Canes Achan mab Carmi, mab Sabdi, mab Sera, o lwyth Jiwda a gymerodd o'r diofryd beth, ac enynodd dicllonedd yr arglwydd yn erbyn meibion Israel. A Joshua a anfonodd wir o Jericho i Ai, yr hon sydd wrth Bethafen, o dir dwyrain i Bethel, ac lefarodd wrthynt gan ddywedyd, ewch i fyny ac edrychwch y wlad, a'r gwir a eithant i fyny, ac a edrychasant ansawdd Ai. A hwy a ddychwelasant at Joshua, ac a ddywedasant wrtho, nac eled yr holl bobl i fyny, ond ynghylch 2,000 o wir, neu 2,000 o wir a ant i fyny, ac a drawant Ai. Na ffwynwch yr holl bobl yno, canes ychydig ydyn twy. Felly, fe a aeth o'r bobl i fyny yno ynghylch 2,000 o wir, a hwy a phoesant o flaen gwir Ai. A gwir Ai a drawsant ynghylch 1 gŵr ar 15 ohonynt, ac a'i hymlid i asant o flaen y porth hyd Sebarim, a thrawsant hwynt yn y gori weired, am hynny y toddodd calonau y bobl, ac yr eithant fel dofr. A Joshua arwygodd ei ddillad, ac a syrthiodd i lawr ar ei wyneb o flaen arch yr arglwydd, hyd yr hwyr, efe a heniriaid Israel, ac a ddodasant lwch ar ei pennau. A dywedodd Joshua, o arglwydd Ior, i ba beth y dygais dy bobl yma dros yr Iofonen, i'n rhoddi ni yn llaw o'r Amoriaid i'n difetha, o na biasem fodlon, ac na thrigasem tu hwnt i'r Iorddonen. O arglwydd, beth a ddywedaf, pan dri Israel ei war o flaen ei elynion. Canes y Cananeaid a holl drigolion y wlad a glywant ac anhamgylchynant ac adorant ymaith ein henw oddi ar y ddaear, a pha beth a wneu ith enw mawr. A'r arglwydd a ddywedodd wrth Joshua, cyfod, pa hamr ydwyt yn gorwedd fel hyn ar dy wyneb? Israel a bechodd, a throsedd asant fy nghyfamod a orchmynais iddynt, cymerasant hefyd o'r diofryd beth, lladratasant a gwadasant, gosodasant hefyd hynny ymysg ei dodrefn ei hun. Am hynny, ni ddichon meibion Israel sefyll yn wyneb ei gelynion, eithir troant ei gwar o flaen ei gelynion, am ei bod yn ysgymunbeth. Ni byddaf mwyach gyda chwi, oni ddifethwch yr ysgymunbeth o'ch mysg. Cyfod, sancteiddia y bobl, a dywed sancteiddiwch erbyn y fori, canes fel hyn y dywed arglwydd Dduw Israel, diofryd beth sydd yn dy blith di, o Israel. Ni elli sefyll yn wyneb dy elynion, nes tynnu ymaith y diofryd beth o'ch mysg. Am hynny, nesewch y bore wrth eich llwythau, a'r llwyth a ddalio yr arglwydd, nesaed bob yn deulu, a'r teulu a ddalio yr arglwydd, nesaed bob yn dŷ, a'r tŷ a ddalio yr arglwydd, nesaed bob yn ŵr. A'r hwnna ddelir a'r diofryd beth ganddo, a losgir a thân, efe ac holl sydd ganddo, oherwydd iddo droseddu cyfamod yr arglwydd, ac oherwydd iddo wneithir yn fydrwydd yn Israel. Felly Joshua a gyfododd yn fore, ac a ddig Israel wrth ei llwythau, a llwyth Jiwda a ddaliwyd. Ac efe a ddynesodd teulu Jiwda, a daliwyd teulu y Sarhiaid. Ac efe a ddynesodd
deulu y Sarhiaid bob yn ŵr, a daliwyd Sabdi, ac efe addynesodd a'i diad ef bob yn ŵr, a daliwyd Achan mab Carmi, mab Sabdi, mab Sera o lwyth Jiwda. A Joshua a ddywedodd wrth Achan, fy mab atolwg, dyro ogoniant i arglwydd Dduw Israel, a chyffesa iddo, a mynega yn awr i mi beth a wnaethost, na chela oddi wrthyf. Ac Achan a atebodd Joshua ac a ddywedodd, yn wir, my fi a bechais yn erbyn arglwydd Dduw Israel, canes fel hyn ac fel hyn y gwneithym. Pan welais ymysg yr ysbail fantell Fabilonig 10 a 200 sicil o arian ac 1 llafn aer o 10 sicil a 20 ei bwys, yna ychwenychais wynt ac ei cymerais, ac wele hwy yn guddiedig yn y ddaear yng nghanol fy mhabell a'r arian danynt. Yna Joshua a anfonodd gen hadau a hwy ar edasant i'r Babell, ac wele hwynt yn guddiedig yn ei babell ef a'r arian danynt. Am hynny hwy ei cymerasant o ganol y Babell ac ei dygasant at Joshua ac at holl feibion Israel ac ei gosodasant hwy o flaen yr arglwydd. A Joshua a gymerth Achan mab Sera a'r arian a'r fantell a'r llafn aer, ei feibion hefyd, a'i ferched, a'i wartheg, a'i asynod, ei ddefaid hefyd, a'i babell, a'r hyn oll afeddau efe, a holl Israel gydag ef a'i dygasant hwynt i ddyffryn Achor. A Joshua a ddywedodd, am i ti ein blino ni, yr arglwydd a thyflina dithau y dydd hwn. A holl Israel a'i llabyddiasant ef a meini, ac a'i llosgasant hwy a thân wedi ei llabyddio a meini. A chodasant arno ef garnedd fawr o gerig hyd y dydd hwn. Felly, y dychwelodd yr arglwydd oddi wrth lid ei ddigofaint. Am hynny, y gelwir enw y fan honno, Dyffryn Achor, hyd y dydd hwn. Pennod 8. Ar arglwydd a ddywedodd wrth Joshua, na cofna ac na carswyda, cymer gyda thi yr holl bobl o ryfel a chyfod dos i fyny i Ai. Gwel mi aroddais yn dylawd i frenin Ai a'i bobl, ei ddinas hefyd a'i wlad. A thiawnau i Ai a'i brenin megis y gwneithos di Jericho ac i'w brenin. Eto ei hanrhaith a'i hanifeiliaid a ysglyfaethwch i chwi eich hunain, gosod gynllwyn yn erbyn y ddinas o'r tu cefn iddi. Yna Joshua a gyfododd ar holl bobl o ryfel i fyned i fyny i Ai, a Joshua a ddetholo 10,000 ar hugain o wir cedur nerthol ac ei hanfonodd ymaith liw nos. Ac efe a orchmynodd iddynt gan ddwedyd, gwelwch chwi a gynllwynwch yn erbyn y ddinas o'r tu cefn i'r ddinas. Na cewch ymhell iawn oddi wrth y ddinas, ond byddwch bawb oll yn barod. Minnau hefyd ar holl bobl sydd gyda mi, a nesawn at y ddinas, a phan ddelont allan i'n cyfarfod ni, megis y waith gyntaf, yna ni a ffawn o'i blaen hwynt. Canis hwy a ddeiant allan ar ein hôl ni. Nes i ni ei tynnu hwynt allan o'r ddinas, o blegyd hwy a ddywedant, ffoi y maint o'n blaen ni fel y waith gyntaf, felly y ffawn o'i blaen hwynt. Yna, chwi a godwch o'r cynllwyn, ac a oresgynnwch y ddinas, canis yr arglwydd eich Duw a'i dyrru hi yn eich llaw chwi. A phan enillwch y ddinas, llosgwch y ddinas a thân. Gwnewch yn ôl gair yr arglwydd. Gwelwch, mi a orchmynais i chwi. Felly Joshua a'i hanfonodd a hwy a eithant i gynllwyn, ac a arosasant rhwng Bethel ac Ai, o dir gorllewin i Ai, a Joshua a letuodd y noson honno ymysg y bobl. A Joshua a gyfododd yn fore, ac a gyfrifodd y bobl, ac a aeth i fyny, efe a heniriaid Israel, o flaen y bobl, tuag at Ai. A'r holl bobl o ryfel, yr haiodd gydag ef, a eithant i fyny, ac a nesasant, deithant hefyd gyferbyn ar ddinas, a gwersyllasant o dir gogledd i Ai,
a glyn oedd rhyngddynt hwy ac ai. Ac efe a gymerth ynghylch 5,000 o wir ac ei gosododd hwynt i gynllwyn rhwng Bethel ac ai o dir gorllewin i'r ddinas. A'r bobl a osodasant yr holl wersyllau yr rhai oedd o dir gogledd i'r ddinas a'r cynllwynwyr o dir gorllewin i'r ddinas. A Joshua a aeth y noson honno i ganol y dyffryn. A phan welodd brenin ai hynny, yna gwir y ddinas a frysiasant ac a fore godasant ac a eithant allan i gyfarfod Israel i ryfel. Efe a'i holl bobl, ar amser nodedig, ar hyd wyneb y gwastadedd, canis ni wyddai efe fod cynllwyn iddo o'r tu cefn i'r ddinas. A Joshua a holl Israel fel pe trawsid hwy o'i blaen hwynt a phoesant ar hyd Ranialwch. A'r holl bobl yr rhai oedd yn y ddinas a alwyd ynghyd i erlyd ar ei hôl hwynt, a hwy a erlyd iasant ar ôl Joshua ac a dynwyd oddi wrth y ddinas. Ac ni adawyd gŵr yn ai, nac yn Bethel, ar nad eithant allan ar ôl Israel, ac adawsant y ddinas yn agored, ac erlyd iasant ar ôl Israel. A'r arglwydd a ddywedodd wrth Joshua, estyn y waywffon sydd yn dylaw tuag at ai. Canes yn dylaw di yr rhoddaf hi, a Joshua a estynodd y waywffon oedd yn ei law tu ar ddinas. A'r cynllwynwyr a gyfodasant yn ebrwydd o'i lle, ac ar edasant pan estynodd fe ei law. Deithant hefyd i'r ddinas ac enillasant hi, ac afrysiasant ac a losgasant y ddinas a thân. A gwir ai a droesant yn ei hôl ac a edrychasant, ac wele mwg y ddinas a ddyrchafodd hyd y nefoedd, ac nid oedd ganddynt hwy nerth i ffoi yma na cacw, canes y bobl yr rhai a phoesent i'r Anialwch, a ddychwelodd yn erbyn yr rhai oedd yn erlyd. A phan welodd Joshua a holl Israel i'r cynllunwyr ennill y ddinas a dyrchafu o fwg y ddinas, yna hwy a ddychwelasant ac a drawsant wir ai. A'r lleill a eithant allan o'r ddinas i'w cyfarfod, felly yr oeddynt yng nghanol Israel, yr rhai hyn o'r tu yma a'r lleill o'r tu acw, a thrawsant hwynt fel na adawyd un yng ngweddill nac yn ddihangol ohonynt. A brenin ai a ddaliasant hwy yn fyw a dygasant ef at Joshua. Pam ddarfu i Israel ladd holl breswylwyr ai yn y maes, yn yr Anialwch lle'r erlyd iasent hwynt, a phan syrthiasent hwy oll gan fi'n y cleddyf, nes ei darfod, yna holl Israel a ddychwelasant i ai, a thrawsant i am un y cleddyf. A chwbl ar a syrthiasant y dwthwn hwnnw, yn wir ac yn wragedd, oeddynt 12,000, sef holl wir ai. Canes ni thynodd Joshua ei law yn ei hôl, yr honna estynasau e fe gyda'r waywffon, nes di fetha holl drigolion ai. Yn unig yr anifeiliaid ac anrhaith y ddinas a ysglyfaethodd yr Israeliaid iddynt ei hun, yn ôl gair yr arglwydd yr hwnna orchmynasau e fe i Joshua. A Joshua a losgodd ai ac ei gwnaeth hi yn garnedd dragywydd ac yn ddiffeithwch hyd y dydd hwn. Ac e fe agrogodd frenin ai ar bren hyd yr hwyr. Ac wedi machlyd hael, ac orchmynodd Joshua iddynt ddisgyn ei gelain ef oddi ar y pren, a'i bwrw i ddrws porth y ddinas, ac osodasant garnedd fawr o gerig arni hyd y dydd hwn. Yna Joshua a adeiladodd allor i arglwydd Dduw Israel ym mynydd Ebal. Megis y gorchmynasau Moses gwas yr arglwydd i feibion Israel, fel y mae'n ysgrifenedig yn llyfr cyfraith Moses, allor o gerig cyfain, yr rhai ni ddyrchafasid haearn arnynt, a hwy a offrymasant arni boeth offrymau i'r arglwydd, ac a aberthasant ebyrth hedd. Ac y fe a ysgrifennodd yno ar y meini o gyfraith Moses, yr honna ysgrifenasau e fe yng ngwydd meibion Israel. A holl Israel a'i heniriaid, ei swyddogion hefyd a'i barnwyr, oedd yn sefyll o ddeiti yr arch ger bron yr offeiriaid y lefiaid, yr rhai oedd yn dwyn arch cyfamod yr arglwydd, yn gystal yr estron a'r priodor. Ei hanner oedd ar gyfer mynydd Garisim, a'i hanner ar gyfer mynydd Ebal,
fel y gorchymynasau Moses gwas yr arglwydd o'r blaen, fendithio pobl Israel. Wedi hynny, efe a ddarllenodd holl eiriau y gyfraith, y fendith a'r felltith, yn ôl y cwbl sydd ysgrifenedig yn llyfr y gyfraith. Nid oedd air o'r hyn oll a orchmynasau Moses, a'r nas darllenodd Joshua, ger bron holl gynulleidfa Israel, a'r gwragedd, a'r plant, a'r dieithr, yr hwn oedd yn rhodio yn ei mysg cwynt.